Asante sana sudakta kabisa mwanchumulino mwategerere bako nyagucha ngorangora gabwe mbyo sensema igayende bako tabanga mugusito bamo natubwatira netwa gacho mugusino yesa kukyo mugusino muntu mwanyi butambe karibu sana sensema igayende yakaniyetu ali yagatembe mwanchumulire nakulira nko bano mugeni gas studio ninde no yominto Evans Matara Nyabuti imambia bona tugulire mangana mange abwatikero bwenia na bigone mechalo bwenia asolo gusi mwancho moteli mambia bona uigana kumanyera ningo nkiago kora igo karibu mwancho muriri karasi keke gimato semanie na bugutua gachane mugusi mambia bona kero komoleto mugani one ansembio. Good morning, karibu sana muske Evans Bwakiruya wakire umuraria bia mona seli wageri. Asante sana ndake ketukwa na Evans Nyabuti muntu naro ro kubulinga uyo ningo toteli nkyukuru kwanga ikwarule na ndi nkyokora karibu sana bia mano manyagetinge ndino marembe kavana inu asoga sanga arane ne ase mangano bosera bweni ase orogongo rwito inje Evans Matara Nyabuti igonde umutaramu ugo bosera bukurwaliwa na gairengo kolega si nenyaktari ya Moi Teaching and Referral Hospital nkaruo ngachanga nkabo muteneri wobosera region yeito nenyaktari ya Medicine Hospital Eldoret na wona iga ngachanga weka magogi insekuru ensemeri ya Eldoret ngateba tiganche na inchendigererie obosera bwanka na intutorale gosentu atebania makweri tolende orogongo ase uchumi yeito na kolende FCS igorende na onde gaiga tuabeire tokobwatira na Gatembe TV na radio ase okoba kwanele kiara ntokonyara gutara wikira kiroyo mwino lero toraiga sokoranga korua hochase community yeito gwitwate yo maene ngaitwa ikire sebiwengo ebiwango bikorwaliwa eriorende nonya mwanya orachindwali lakini ntoligo sabira no achibororo mamanyanga imoko mnyaga weche. All right, iguke tukonera Evans is a consultant asiane ona iga njankareta mangana health management na ende sebiwango bibyo bakorere na korera mangana mange osaibuane korwase semoyobogoli nkaruororo nkaenda UK nkakora amangana tokatebanga logistics and transport ayabono ali abatikantena obosera obwenia andake mto Evans Matara akatukolera igoro yobosera bobwenya litangani obwenya omayitu muntu naro oteba bondi kaba ntumare muntu akwimo kurubuwa yogende ngitari muntu atamana iguro bobe ngandikonda kanyaro bobwenya ngani tinchi mbiwe mbweni we andako muchando nguru mubirone buno lakini tanga kabisa obwenya ngintoki bona iga obwenya mbolinga obotutukanu bumubiro kero montorebia kwenda kolega siao na boku iwe bimo byonsi mbiyabire ngo ikerenga konyoranga umubiro tuweti no bwate chinguru cyo gukora egasi chinguru cyo concentrate na gukora video okora kredituko lekara ko iwe taririye elaisi muntu kumanyanga ingi yakolia baka waikira sabataramu na bataramu abagara kweresire wanyoranga nyaktari oraro konye noyo kwarawa nabona njega sianere yusa kongereza ngakiole ekimubirore na bakonyora. That's why I've done management na bangumayanga munyaktari orako obosera nolia ase kiwange gekiawo noyo nolia igotari banyaktari bonse bakurwalia kiroborwaire igobona kitogende tabatanga bono konyora obosera mpolina goikonyora olia okorengete aso gotoria korwa sendo ile yakolire na ndoire chinchiri chimo iwana kitotanga obosero weikatonya atomanya bakonguo muntu agenda tutelai doctor na ine legacy ngende takokora
sichinga kinde rongo rito bonega. Alright, atake ketukonera igoro bweni au nagwatebire abantu mbagwate michando sana lakini konyorole ngagusi umugusi mwenye getingo mugima emichando niroro ebitango mbire bikuiro muntu takonyorubo bweni ubuya yigwinchire ndinga tubwatu bweni ubuya nobobe bono inekena mutubwatu bweni ubuya bweni bobe bono iga o maene mbolinga o bweni bobe mbolia ngatoranyora equipment kile chindonge chiramanye ndwali yao nekero konyoranga kogendole kurwali teliru nabono lyagotire kibacho kire bobe namauga ogenda se physician yakiko okolingolia iteko kurwali boro buya wekogenda solia obwate obasemino obumanyi eraini yaye lakini kibona lero tutakwera abantu baitonga enchera nero tubwene tekomenya na intubali tokuljinga jitu tuamanya na kinaika kimbwata bakongete ombwene da bakaraiga baenda simunyaktari ndo kwensi wono onye toba enda simunyaktari ndo kwensi bantaranya robosera ikona bikunyira kana muntu muko kurubwa ye bibagali uchiro yasiyo utamanya so utamanya na bande baranga tobwate enchera yo watakore biasara segasi toborwai abandi mbaroro batabwati entoko ke calling uko musukolinga ukurangirirwa ukurangirirwa ingegasi ene na trained and kanye kalebia na ende ga tingo ja kutwanya ngo tatukano arande omuntu joko kindetara ine lirulia rwalite ligo koroma abwenda watagenda so munyaktari o lia wa mauga tawo watebinga bono tiga koya amario ya unabona ntokoro kama so relaxant mechichire chikokonya mangana emekia wapo motinyi kwa ile kwa unga kwa babia ende kinda tele jera still kwa no problem na boti ali tukomena na ende kwa naona endo komenta igo no sero biyambolinga ngenda so munyaktari mauga ekaro kwa nyanga physician tarigasi yae ya qualify with so monto okora kirigego cyandete bono buna bwo sera uri togoteba ukurwari okanyanga yendo ja kurwari nege ngawa talikiria igale ronto teme gosanga na enda bantu baito banyare komanyanga nkibabwente okora tarabarwari ekeromo imitruva ni saa tukuye kusanga muri haima byabon ibitango mbiro robigo ikero muntu taka nyorubu bweni ubuya ibintu mbiro rasugusi andakiri kwa umugusi ugwarabunga ikinike nikina ikira nga mintu mwanya getinge tukuchandeka ntoko nyorubu bweni burubuya bikiro busera bubugwenya ndicho kiriga lero nandaiga na emyaka 23 nakolera siase sobusero uko kwenye wa Kenya na ndia nyareka ndina bono ninkaande ningani to kwano maene into genda injireria wanasiasa wabo jabate banga wona bintu biribia bitali bya ale bintu biribia arabu monu obekire oboke bate bakwanya ranga to bate nonyene some equipment at our county referral hospitals for example okonyoranga anto what equipment ekinde itali consistent itali gotoka nganchiro breakdown sinchiro and then togati entenenera kanyaranga ona ikiaba ngakia bantu baito bakaba saved na bona gesa devolution ya institute atwalde mara egaria KTRH saitari yes na wakoranga na bero rolinde kanyaranga korere ne kwanyara no nyane kiwango kiria kyo bakorera into kwento kutwalene nake konyora ntrikonyora service dynamically konyora indengo ikere ngobolengera igo kogendelera net koligia MRI inde waje konyora ikinde kiroro in some of our facilities konyora ngamaguri gari gurmono tari realistic konyora tuchwaka na kasi ndio tonyore usero huo and kwanyanga bono ndubate various departments kwanyanga ndora equip department yeki goikerania no no mundaru ale korora na konsana korwali muntu yes serichoni taiga ekiagara equipment wise
ntora twari ebifa bili biratokonye torwali abanyagitari nabo baraboro lakini bona iga abanyabifa mbio what happens nabona nje ekaro najete orogongo rwito yangirete 6 months gukora ogotuki nakororanga ngaitore naende mbwagote kibulito bwate naende asoboke bwana ngikiritora nyare gukora gotoria minto kana abendore tiaria even to kala expectancy gere yorari ko seito gai reason why ngo kwa nayo kanyanga most hospital are well equipped unlike Kijita ona kwa nyoranga bali bamenyenda moina aliera ababa ndabanya na efficiency bale ikombina batani kwa nyara orthopedic surgeons are close to 30 plus kwa mabaganda nyektari alikuwa nyoranga nyektari saba igana kwa nyara kila at the same level okonyoranga itsabu almost just in the MRI you see how no usiwita la population kwa nyanga otobuata population of 1.1 million for example here in this county we are using one MRI you can see the congestion somebody suffering you can line up getting a solution to the issue you go on ekana aligereria nkara obwago tobombarora kateba abantu bayirongotara bari bana baka ho India alia kulia solutions unabona marwaira ya chinkoro amarwaira ya mauga ya ndinara kuira bade India ngete kyomogongo amangane mekia amangana oroiboro ntubata abantu batari nebisibyo konyora abana wanyandu bwate system to IVF amangana ya kanza to ayo sinabondo tengo bwago to gore igoromono igorende nimbwa tumpangire munatoko gendera ina batayo nkina akorera at the end of the day igo obole merumbura naende private hospitals and the government hospitals tokane tikoga kanyora a convergence point as to kugamba ngakitobo togotoria abantu baito ase obosera ige challenge nero ase obosera no ere ikuma ndoko tabanga ubintu bingimbiro abikogero montaje rubugwenye buya ase asorongo rwito we need to do a lot egasi ne kwenda okolekana abona uno watabana ni kwenda okolekana andake ya masemo niki kitumwe tokokora kwene kinga twatulire mu chandu igabu gotonye rubugwenye buya what are we supposed to do by the way niki kitumwe tokokora bono iga varia to genderete kurwa obugwenya to private to government ntogwenete gukwana na korora kiriye gotoka ngabonega in private hospital that the government bwati tiga government ateme korora chinguchiria cha faith test private hospitals obongaini buri bagate wetangite government yawotumie abantu bayidumba kujandika kya bakanyanga bono obubisa yani obubisa baroro bwo kolegasi y'uburwari wanyoranga omo rairo chirasore noni tuna bono balitore in private practice mbiya tobe very key aso kumanyanga inkikeriyo toka mnaone nyaktari yaite KTRH that is our teaching hospital abantu baito kibaja tubalifai gochiari na abali kibaja bana private nere bwate obosera butoetamedi tubalifai abantu baito naende aseke wao kyane njibona kanyoranga the process yesterday go kolegasi because of minimal resources it takes time in my level na temerengo kwana na basana korwa chinsa chesko abande tuabere tukumerana chinchira chito masomo obokorerio korwa September last year na abere ngotwara a program focused because of what kina kalete nabona igase obokomwe gate kyomogongo oche mekia oche amangana munabono otutukanu bokwenda kebara
konyaranga baraka turi kugenda biya mache kwagenda kebara mai tari wetabia kwanyarondiga konyara mache nagenda waitira naende konyaranga gatigara naende ngochari ayosi ko bara saba gaka na sabangine na wana saba ntabake igona wane raini iyo ninde no mogokonga na atemire kalenta chindu wechi kubisiko na enda wisha nekali wande mpaga willing walia wala otochoi na baraba some ko basibarikera bwate umanyi buri wego no nyasa jali sichiko korwa they are very dynamic minimal innovations so it is something that you can be very proud unaona mtu akora obuvali ali nektari ya Medford omugako 92 years uchandegete mono yendo kyango gati mono among abantu bakorera batano omugako ne ulenge very responsible in 2 days he went home and agaja kontenga mbia mono itukolia mwisonde wale wote kwa mental ile mwako yobima kwa ndia makweli unaona mangana ekalja itotoka nyo abantu bakatubara tuherekeza ingakirinya saa iro mugako liali bakakamenya naintwe obase mimbuli taranya kurwa sare dale kanyora baba chokoro basamo basi igorende those areas like urology and neurospine, that is an area which we don't have most specialists here. Mangana IVF, oncology, and the one mangana abetama yamono wetera aseme pangeria mbuate wetera nyektari elibono igasingo consult Medford Hospital cardiologist, the international known cardiologist. That's why we take contract in it. One again to Kenya kebuendelete ukolekana nyektari unabona intwe kwa wa government hospitals katuwa nyorera amanyuna na ndego tebania abantu baito banya kogenda iskoba no bokole nduko kwa infrastructure like unabona we have set a screen whereby nyektari oriene time umuntu karwara abata bakongondo ubata magana maya umuske vandisingede cyo kwanangana ge konereke ligera umutigere ligano muri bakuyigubuya mangana atabaitera wona iga to set infrastructure nene to atanga obosero obotayo bantu mbakanya wona iga to set a screen in the diaspora alimu nektari orinari ayo gocha ko wato tutukana ngata wa medical officer here era no mugoire ba okwana no nyektari oria kandi ba paro travel yo okwana no nyektari oria ayo metanda yao ate ebi nyektari yo ta test siwenda bakorwa chira le buwe cha sana ndo on the screen akora prescription omurwaire agende nka bakane ya 2500 igoroje obusero ngotera na buwo bunga bwakirenga niba bomundari ko bendelera for example that is 4 hours drive or Nairobi Monto or Rwanda region yaito you can talk of 1 hour it is 30 minutes to 1 hour Monto ikilonyora obusero igorende those programs are there na ndego interese nyomba ne TV ya Gatembe TV nimbe nkoba otebya abantu baito busero buri bororo kirengaki na boja gutuikira naenda ayanda na renga soba kongole generule alia sinde wono currently Medford Hospital nimbo ate singo karanse launch abantu baito wali watanyale wakana barorekane kanyoro basemi wonko temane ko batebya ibabenda okora omuntu ina nankabuye banga oja onyoro busero kera uchumi tonenko indo mutana wako ane ndwali igo amanye tinga nga yawe ndo kogenda lakini na beire nkobo busero basoko merana na korwa device andake muskiva mseka tukonera iguru bugoni buya abantu nkuru bali Kenya bagenda muturu kurwase kenyero kati oyimukigwa oyurensi ya mundu kwabeire gokurira mangana y'ubugwenia asinsi kisiko umuntu ogenda mpaka India urusuwa irugari Canada uru chairman which kubwenibwa you are right nekenenga
ubugweni buli abuchikonyora ali burudwao nuburali buchikonyora gaiga. What is the problem? Why abantu umuntu akurusuguse Kenya uyurusuko ubwenwa? Bono ngamna twate omurya egenda kanna kabisa kerige tatange tebuna intu abamura baminto bana baitu nyaruka chance abanyaktari ba kolile gasingia ba somira bia igo konyoranga amangana ebifa tumashini ebinabye binto biato chandire na ende kimasini echi kwanyoranga training on technical team as a machine is a challenge also unabono serikali tunaweza to focus on training technical people who will manage all equipment, the biomedical officers who can really manage these machines. Then that is the way we can succeed. Like now, if we partnered with renowned countries like India, India they are number one nationally and internationally. Like I can tell you, I went to Malaysia on a mission, then to Dubai, then I went to South Africa, I went to USA. What I found, even UK now, what I found, it is out of 10 of the doctors who are in any facility, you find that 7 are these Indians or Asians. What I start to tell you, they are mbale mutu yeito asenjera yemo sayende intubono tugwaneta kutamana na abana baito abanyaktari bagenda bo India ali bakora fellowship bali geringa kebintu bigokorwa obo ngaini bolia na woko ira ni kaiga akore kiriyo konyara roje togenda 10 unaona njengo na tara na ira nirenka biringo kora ndo bosera ngodanya sankonye yange na rage na kunde chinkoro java chifamily chinyinge na ende wone gatalinga kekale nga wone ande this mentality nga never state kala sugango esa kororo into na bantu baito nanga waje school wasomere ogwene tukene ngesa community yao wanyaro siebe byamono kubwabuna yale wona iga tiango tebienga every time omuntu akire kanyo aliro obusero gonkanyoranga ngobunga na mentira matukononije so again tukera oronke dinga digatoka collaborations and kuna into abana balia tore in the health sector now varia tu aveira let us make a difference digatoka kilo muntu okora ke keria asenkererio obusera we can't go wrong. Igoro kutabanga ntumbu ate chiru chuko nyoro bugweni buya igaira tosako kwelwa kuna njoroje idi una naveira in September between September naveira full time now I left that free I'm here in September and today is December. It's about 1 year and 2 months. I've done something I can count on. We can walk to villages. I can give you examples. Abantu na menteira matuko nalali batalanga tigama kwenaro tigatonya tebani katonya tabani litanga naitwa kanyama obosera economy ito bagenda iguru kwanyora babwate bisese bike yakire school na itumambe nabanya sana natoira we atakwanda tole proud that we have left a place better than we found it. We have left our children better. So in whatever career tawakara never away from ours. Kilo muntaza okarabuya na babanyarense ite yagendere. Abantu nkurira baringa ubutakamburo chitimbwati kwajoro buntabu ate usimu chanubuguru ile gali kisekenyoro muntu achandikite sana tanga kwenda nyagitali sinchoko bure nibo lakini kinyoro kiroro muntu ukora busiri mu bwa center ile nyagitali muchandu ngakyo ucho erange kora tukende tibo bweni ubuje bwo kwanira bona igaba ntukiri muntu anyaro bweni unabona iga in our program the word outreach programs kidia togotalera a community. And this one is done Tokoroka family physician. Into that program of identifying cases, even these surgical cases we do, which are very desperate cases to discuss as management, how can we assist this?
how can we, among 10, how can we do even one? But one iga go na tevye mo nyagetinge tigato soe sai no esia sauro chanto atanga televia evinto mbiribia. The idea is very good. I can tell you the actual storage chest around organized from 150 to even 1,000 plus bachila area. Unabona ya surgery to aparatia urology. We used some and 100%, like the old man have mentioned, he went home with a package yasa. Litangani amangana hande subututukanu bole na mangana ya san sif tigato tigire serikali bakola mangana wa management, lakini ndu tigatora wa members tokuwa na tolime to wokono talime wano eme ogende nyakitali esinye omayakanyora a platform ya watawanga mangana talime egera njimuna wono ndaiga ngukwana iga na arolire abagotu na abarwaire banda bake bakire asya mangana especially surgery na role bakonyeka yanga lero bakonya kwatenga irinkali onyora liruli akire komba ngakyoga. Treatment cost is over mokoni into genda njire ye igolende na ende togende te na nagote bia sobo sera bolinto bono tokurwa sobo semine banga muntu tabuati kendi na bono tigache andi gibuna njeban spatara tabako no menke na advisory how we can go about it. Ndake otrajo tumye yugotoka na bwo mbinge dogiro mogo kora buna aba sector yobo semia no bogwenia mucho motegere aye tone kuliri amangro bogwenia buyagusi na bwo ntugusi itego ikere birengere no bogwenia abantu ko neranga ko ubisa kubindinga omugusi akumenya ko chikoliye bogwenia siko ogenda ko rumo rulega ukira saba matabitu rugoroga ukira chimate gali ukira chimumbu elia kuliyo bogwenia lakini kolengana nayo mitu mataraga mucho motegere no bogireri agotenga gusina botokonyara lakini kiriyo kange tutraikira mangana tutrakora kongene kia twanyiro busoro byo bogwenia asita chito na bushingi ba yo teledusa niyetenga ekene ngana botubwate obo konyara lakini ekemo usibire bikogera nintu abanyene tutali beka buya buno mugusiko nyoro bogwenia na buno usangana intugaiga ukora no bintu nyabuti matara ya masemo aiga studio 0741583878 andaka sore aikatunya kusemania bono mambia sesemeria yokurobo bogwenia imambia bono nkiguru ya bori usura kanikumanya na buyukaru kwa na intugaiga masemo tokwani omugeni ndinere akuruma Ivan Sinyabuti matara emambi ya bono na buto kwa ndira bono yebo asemo na yebo bateli bagali ya bene kigma kore kinga liburi ya usu ngana ya uya twikirega asembyo nanchiro mugeni twarabu uri beri sato yebo asemo kroso mutegeri yetemba halo na pinto kali wandari na kwa mbora na kibis kali miyole ndebunya na kia kwa banchali miyole awantana watoeru except na agote wana maambio metene information ya tuairwe omete yende yotagia tokosa so watabagiwe ni information omena itario yaba ntindi yole Dia mano bawa ya nenga ki mata umbiyo wanchana ona bontari ambiyatore awo kiresana omanye tonane bukwe gotera n'abantu bane basiriye asende batabwati obumanyi inosea totansa inosea ono rendo wote muno munegitari otiro okaere information eliswali komobori Wana tinegitari ejeka serikali komwata aba nagitari akonyara bataiyo kokele information batabwati bakorega tumenye obogweni batabwati obomanyi bwoko bwenu bona eresireiga byono sali boli yauri eliswali ninde bakabere wana orata konyareba nti nagitari cyaba kolera arana akamyentara ukabisa byono sana asante sana byono sana thank you ande wana namba yaya byono sana
Atari ndono maya tenogore nabu apasa niridi ngutitisapiri tukatamuna aitimu kona teretio. Kwa hivyo baba. Yakuru kumungina biskari kuru bonchari galia lishogiria nesana gaku inagoto bobulia mabulia igagu na nabuye gutokwanira gato kwani kwano mugeni onebo mambia so semiruga bwabo gwenye businga kya yuruchinga ebirengo bigweni ko igurenga ndire ikira nabuye kuri ndimi cyano niroro ekogera anda ketago ikira kwage ninye gitali galia waka na chiwesa gwaru chiwesi nyingi kwanya rubu gwenya lakini buguni kwanyara mwali wa mbuli ko konya ekirenga guri kirega ngiri kwaganeti nchumu cyando monene ibine byakorera gabo namambia gaiga sensameiga ntabuli chichiko mesago ntainga Canada rusana kurwa nyantogo galia masaba nondi ne murubudi nago krisana judi mecha muruga no agotoka gali kwa dele meja monda emambia bona Santo San Francis Nsongo kurechisa sabo chirichia agotoba kurugali kanye mbono ndi ne murubudi nago kire udari kurubuna Albert Musomi nya chae kurechisa mo chirichia kero kagalia ambia mono onsargo botribya kurwa emenyinche count 046 uyakuruma engine of nothing mungwana mokomu sana akulika bata banomba bwatete asoro semi bwate bono mambia kone kinga bantu bane rubu wenye ubuya nabuigo aliyako ligera gusiye ira na maigasi birengo rubu wenia asante sana lile na kemto machani watenga ga kibono boli mutaramu yuna ki nkigeko geralende aba eno serikali ya itunki taliko ene kelinga ero ya ruli chinguru cha sabanya gitari baitu konyo rubu semi ubuya egera kaba kurubu gweni tuanya rubu gweni bugana iri agontenga umwana bwiri roba good morning to you bwakirabya Shadraka Omayo korwa isani na wapata live and clear shukrani sana bona events libulindelia buli ugalinga inkige kogera abanyagitari baitu batari gukora kirikiganiri andake nugo tanyora gisemi usi inki mu cyando munene sintaliro bona iga umaralia twakwa na igoro yoboremerwa ubwe bifaa bibwenda gutumeka kurwalia abantu baito wanyoranga aranene otogocha twatuomera twaba tokominyoka chinchera kogenda Eldoret Nairobi bono ayuna rorire naro nenjang sile uno yo mukwani rero ko bagayiga so mwako yo mbono waitule na ende na tiga koteba nga ntogende tabasemino na bana baito ntubu atubo bisa ase injira to kwana kwa kosera na ende munali na tebanga kiro yomo asako kore kiwango kiae una alia siba kolega asionyorenga au merumbororo batulesi na management baru report cyabo monthly abantu ba discuss bata bagenda rero tari kuri ubosera nobo iyo naende lero wotole na democratic world whereby even our doctors Zimbabwe forums wa ukwana kwa role bali TV evento bagenda takolera nobosera webifaa batari gutwara no wakanwa bakolera batabanyora munaga paganeti igono asoba kolera bwenzi ndobone takobamo sebirengere tumanya ku succeed igasa kandi bwategasi like asense mayane natebanga naonde nabonko bolimwa obosero bwekamba kole mnankonyara na korwa September muna nateba na rentera abanyagitari begetikyo mugongo na rentera abanyagitari bamangana mangana nsoni kuligerelia bangana balakanga kiba abasoka isiko tuharentira abanyagitari wanaiga asembeo na batebyo kadiology ora omuntu isajinde chionsi nende tokole biwango bilia instead kwa kuli nendega to kolera gaikera abuna wana Medford sinkoba concerning with Medford ya setawo yeto naona bero mwaka yomo wasagocho bosera bona oboko naende kero botari gutoka nimbate injere eye kubwatinga asoka nyoro bosero bo eita in Nairobi or Eldoret fika na advice kiano tutageti bugi mabondo wensi bosire ekaro tubwato bomanyi naenda abantu baita abange ni maite bagonjo kane gutoka enda matanga ndana tukagenda yalia tukagenda nyagitari gite tukakora iga lakini ekaro kulikire liki wango mayaga alitukora ngikio abantu bale kurwali gibanyo walete you know it becomes very general way you address ya marwaire wano tutageta again tukakona lero no bosera wikatumanya ngiyo wita na komanya ngiyo wita tutageta munyagitari omo
bonge ora amanya mangana ya akore gasi tari amangana ya ko genda simunya tari odo bwensi that's why totally cover una bona iga be malaria our clinical officers and amangana amakengana kwali tendagera maybe awatera sumo wake talenge bya kibando kya bongirwe bone bintu pande babugali the medical officers can do ebintu bire basic lakini biri byengoro mono kindwari kire subu togoteba jinjiganeti bataramu bali basomera mono bakore nabone system yenda kado kwanza korwa monwa bakogende une ensema yake barawoji kogenda dobato mnyendali wenda bachekira ini hiyo kwa ungende ngonya go chandele korwa system muna kwalia na kogenda isiko ndobato mnyendali utrain ya mangana hiyo igum ko ngali kwa bori gunga yokoba ero moncho motoni yokoba nande umuntu ndi wakonyara yakonyora bona iga at the moment igonde nyaktari ku Medford Hospital gere garia enjera ya school ya wanafunzi etobroka KMTC ya nursing oturumboke iwaika ekone liere moino ngokoliere sign post yeito mata na vera nene likiranga Medford Hospital aliya sijikapro chire enjere yerenge togomera yerenge togomera goturumboka lakini mbiero sineji kapro na ogojalia Evans Matara na lekirarituko na ende gujinde kurwe namba yane kana monganeti abo otuare na appointment nanche ingenda lego semia abantu baito so sera ngaibara abanyore bolito konyara kurwa egeko ba immediately neji program ngikinde sabotokana osero wonkuru Cisco every month kanyara ndaba nektari kurwa indi bacha abankuru kitari kinande kwanyara ngo omudara wacha akonyeke asubongonga netibono toina mba omuski Evans ucheso mutegere n'umurigireri namba ya negere 0722 102 985 zero isana ibere eyemo enoti ibere kianda sana isato isano inere namba yane na mokonyora anytime. Alright, andake uyu mitumatara kirutaji wakora kuruga gas obosemi watoire andake emambya bono nabonaga ninga obosemi bwa gubwo mweli ucheso motera limbere bwo biga kuleti anyoro ya mwigo kukonera getembe hello. Yes. Yo korona kwato isi mumanyi wako kurungonga. Ingonga mbere mumanyi. Yere. Oh yes, karibu. Na chayo mpari gogenda. Biatule kabisa gatura muri mitumatara nyibuti ya studio bono mwambia. Karibu sana. Alright, mumanya waranga ya mubutokere kule ndembye mwono sana yokorokia mangina wabategereta bono mwambia sante bono nabona ganinga yomitevanisa zinjida gachini ketu bwate toswa sabangana mwe ya yichi sisato andake obosembo ucheso mugusi eligere anyorubu weni bono crown na mangana nsu watu tabiria sinchira bongo bono minto unanabaiga na kirembye mono uchia se extension yake radio ya Getembe ne TV babeire bagotokonya se okobamanya mangana alia agendererete asenchira yokurwaria na ndetu abere toko batangasira etere radio bono weekend ento what the programs igendererete mangana iyo urology twateba chinsema chia chansoni bali batali biya incho tobarore na mangana mauga Jumapili tuwata mnyaktari orache atosemia wono inchego ndoro raso boserobo na ende gwetera se extension yake kia Getembe mobe mokonyora programs chons chiria chigenderete obosemi politora beto tokorwa gwetera soborwalia enyombe ne atwachorire aso kobatebya abemo mokobanga so bategerera. Oh yes. Na ende buna naikaiga nakire nyasambia mono aso bwaro ekiagera bona iga department kiria kana koreto botuki
kirikia togete nganchibwati obosera seitogaiga na natebe egetekio magongo nateba mang'ana abena ya urology twakole surgeries nande twabweniria abantu bairande gwa kambia mono amang'ana agatatu bali batari konyora abana yasatara basiteni babera matukamange reproduction nabo tuwocha twanyara ntubwato bosera tuwanseraga twagenda twalifa tu Nairobi twakora twanyora egesakwa namang'ana bona oncology ayare cancer namang'ana cardiology yere amang'ana enkoro namang'ana arino akogenda na dialysis twanyabekire mikakati ere ya ororo osagutoka nubwata abakongu na bogocha unabona oncology edwata batu anyola abanyakitari na cancer amanta ngoigura mang'ana ya munabona bana baitwa cyane tabande nka sickle cells n'uburwayi bwo cyanda abantu related to oncology yere cancer etagete mocharia ase ligo lirike ya 2500 na batoka setie metambo no munyakitari yo legaiga mukwane no mutaramu uri omumbu uruwaliwe bila kugenda sawali ende ntambe bimo sana senchu chia kanire vanisera mungandi kwirana asode na gwakira mbimo na sose bibuya na gwatigiro cy'abantu myoke gali mato nyorobo gwenya na nabo gwakira singa so nyorobo sende bibu watoire na ndeye sabo ko ninga kintu bani tokoyerete ga sembyo bichicha kanire ngantuirana asubukura mururiga bwo bosera ngo gwenya emambya bono imitabo siya buti byo sana mbiyemo no muraria asante mona se chingaki cyao yes boserobo nae kwa uro ko mbiyemo sana thank you bazo no mwachuri no mwategera li twingie to kwa twabirenere gege wito Evans Dabuti Matara se studio samagane bosemyo muiga ya masemo iga ne consultant uligali sinyeteri ya Mediford aigaso muchibusumbo ukoligana ya to tebiri kulindo usikia ne kome yenda kusagana itu chisa isa tonga tembe frema mangana mayya yekiongase radio asensa mu TV to yenda siduka sintra kana jibele tukirudi ensamu ya mwali wa 500 asetuani yagetembe njino sari wa Jofrey korena ndicho kusibuska kwa sembeo. Edwani ya bugire, Edwani ya abanchwa aba ligerelia oyo nomo engineer na ndo Mauricia John Mareli mo deputy principal bweliragia kwa niaba yeliragia Technical and Vocational College okubaganiria e Christmas yekia no mwaka moya 2025 bwa magenderero no mogoko no bwanchani igona aganeri abantu bonsi abantu banyamataro main abantu ba Mwanza family life abantu be amate yane na baganeri amangana ye Christmas ekia abantu bonsi twabaganeri chinga kichingia lakini gwetani yonsi abana ndetere January alirira yatare 7 elinde tobabeka se training. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii, mechanical engineering
ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi, hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design, ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied Science Scribble Studies wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kozi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigogi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa